aram kadokave APHLC arat atum aphan neli kedamtang lapuson nanglitum kadokave social media along mate YouTube along pen sitame nangtum thek-ik longlo. Neliphan CEM Tuliram Ronghang mate BJP arat atum along neli kacheklang dam dokok, laso ajoine kachinghon APHLC arat atum neliphan nangkematha dam ason kaprek kaprek pen kamatha atum ta dokoklo. Athe labangso video along neli comment ta chethek longlo, comment ke akimi abangke kom-olo. Ta pakom yang la comment alam neli pudamdelo. Nanglitum ning bi nangne. Dei, atheke neli kopi apotsi kedam ma lake Laisha Engleng sir alangli neliphan nanghanglo. Kedamtang arni neli alangli pen penang an alam kachipu do, labangso alam aputhak sitame appoint mesen san khas to khas alangli pen kachetong kachingkiji pu nangkehang ajoine masi neli damlo. Alangli pen chetong dam kadokave alam anta mesen, sera dak ta neli ke a video nangtum thek-ik longlo, lapen neli cylinder dam le kedam ta kali. Alangli along pen tangka poisa chon damji aphan le neli kedam ta kali. Tangka poisa pusitame neli labangso APHLC pen BJP along nangdunlo ho pu tangka ke neli kevan ta van longle, pen pi nangpi ke nangpidunde. Sitame gari bhara nanglodun ahok pen than dagi. Hem pen kedam ta neli ke nirangse thangta avedet apot alangli nanglodun, 2000 neli ke la-anchot, rat atum. Ako neliphan hala BJP lapen sir Laisha Engleng atum sitame nang poisa pondetlo pu ta neliphan nangpu mo ave. Athe labangso poisa le neli kevan kali, lapen neli ke hala dak kepu atenglo. Neli rat neli dat do, athe neliphan ta inut pen banghini abangke nangchakha do, halahai atum aphan neli aning padukde. Lapusi labangso aning duk dokokji pu ajoine si neli labangso chatai along chevang thulo, lapen pini jo pu president lapen pu secretary sir, lapen pu ni atum sitame dopet pensi neli labangso chatai along ite APHLC arat aphan neli ahok ning aklong alam nangchethanji aphansi neli labangso chatai along vanglo. Lasi neli ahin pen kadokave APHLC arat atum aphan hako ateng hako mang klem rapet dam rapetji, lake prekchot pu ta avelo, asap obak chilitji pu ta avelo. Lake kai ateng, bole kai an si keklem thupo pusi nelitum ke pini labangso chatai along vang-iklo. Lasi neli lamthe abangke la-an pading-o-elo. Athe labangso APHLC arat atum aning oi dokokji ba kopine nangmatha dokokji pu ajoine si neli abangke alam nangchepaklang chot. Lasi la-an alamthe pensi neli ington-ikkok pu dei, kardom.